kingusinnerusukkut Guutip Daavi Israelimi kunngissutut toqqarpaa. Daavip Guuti asavaa. Juutit ajortuliorsimagaangata Guutip pruffiititigut mianersoqqusarpai ajortuliuinnarpata nunaat inuiannit allanit ajugaaffigineqassasoq. Juutit mianersoqquneqaraluarlutik Guuti akerlilerpaat, inatsisit malinngilaat pruffiitillu toqorarpaat. Ukiuni 800-ni Guutimut akerliusareerlutik juutit Assyriamut Babylonimullu aallarunneqarput. Guutilli pruffiititigut nalunajaaffigisinnarpai. Allamik isumataaqqussutsinik ilaatigullu annaassisussamik tikiuttussamik oqaluuttarpai. Pruffiitip Mikap illoqarfik annaassisup inunngorfissaa oqaatigaa ima oqarluni: Betlehemimi piumaarpoq Israelimi naalaganngortussaq piujuarsimasoq. Guutip aamma oqaatigaa kunngi Daavip annaassisoq kinguaarissagaa. Malakip allagaanik annaassisussamik nalunajaasussaq annaassisoq sioqqullugu tikiukkumaartoq taaneqarpoq. Sakaria ima oqarpoq: Qiimmattarit Jerusalem, kunngivit ornippaatit, annaakkumallutit, qanilaarpoq, siutitooq piaaraq qimusserfigaa. Kunngi Daavip oqaatigaa annaassisup ilisimariissagaa ikinngutimi killuukkumaaraani. Sakariap allappaa killuussisup akissarsiarissagai aningaasat 37. Pruffiitip Isaiap oqaatigaa annaassisussaq iperartorneqarlunilu qitserarneqassasoq. Daavi oqarpoq annaassisup assai isigaalu putuneqassasut saarngili suneqassanngitsut. Annaassisoq oqassasoq: Guutiga, Guutiga, sooq qimappinnga? Takunnittullu illaatigissagaat oqarlutik: Guutimit ikiorneqassasoraaq. Daavittaaq allappaa annaassisup saarngi kaanngassapput qilannerminilu seernartutortitaassaaq. Akeraasa atisai immeraatigalugit imminnut agguaakkumaarpaat. Isaiap allappaa annaassisup kiinaanik takunnittut takussunangaarmat amiilaarumaartut. Biibilimi allaat siulittuutigineqarpoq Daavip kinguaavisa annaassisoq kapisartik qiviarumaaraat. Annaassisup tikiunnera kinguaariippassuarnik sioqqullugu Biibilimi allaneqarpoq.